Herkese merhaba. Bugün sizlerle protez ayak uygulaması yapacağız. Görmüş olduğunuz uygulamayı aşağıdaki açıklama alanından indirebilirsiniz. Siz de kendiniz deneyerek SolidWorks'taki komutların kullanımını ilerletebilir ve daha farklı uygulamalar oluşturabilirsiniz. Öncelikle föyümüzün ilk başında da söylediği gibi aşağıdaki şekillerin ölçülerinin santimetre olduğunu belirtiliyor. O yüzden bu parçamızda ve bundan sonraki açacağımız, oluşturacağımız parçaların tamamında birim ayarının santimetre olduğuna dikkat edin. Birim ayarlarındaki tutarsızlık montaj yaparken size sıkıntı yaratır. O zaman ilk olarak birim ayarımızı değiştirerek işe başlayalım ve bunu her çizim dosyası için yapalım. Sağ kısımdaki PDF dosyamı kontrol ve mouse tekeri çevirerek bir miktar yakınlaştırıyorum. Daha rahat görebilmek için ve ekranda kırmızı işaretli orijin resmini görüyorsunuz. Orijinin bulunduğu nokta bizim için önemlidir. SolidWorks'te orijin neredeyse hazır düzlemler orada açılır ve orada oluşturulur. O yüzden siz de bu uygulama föylerinde orijini nerede görüyorsanız ona dikkat ederek çiziminizi yapmanız önemlidir. İlk olarak sağ düzlemde çizim açmamız belirtildiği için sağ düzlemde çizim komutuna girelim ve buradaki gibi orijinden geçen bir merkez çizgisi yapalım. Merkez çizgileri SolidWorks tarafından görülmeyen sadece referans çizgilerdir ve çizgi komutunun hemen yanından bu komuta ulaşabilirsiniz. Rastgele uzunlukta ki biraz daha uzun çizebilmek için görüntüme biraz geriden bakıyorum ve aynı buradaki gibi hatta baştan başlayayım. Şöyle tekrar komutuma giriyorum. Ve buradaki gibi yaklaşık 240 mesafe uzunluktayken tıklatıyorum ve ESC ile komuttan çıkıyorum. Daha sonra yine normal çizgi komutuyla ekrandaki orijine dikkat ederek istediğiniz bir noktadan tekrar başlangıç yapabilir ve çizgilerle çakıştırarak aynı buradaki resimde göründüğü gibi şeklinizi çizebilirsiniz. Çizim işlemi bittikten sonra ölçülendirme için akıllı ölçülendirmeye giriyoruz. İlk olarak vereceğimiz kısım açılar. O yüzden ilk olarak açı ölçümüzü gösterelim. Yazıların küçük olması için hemen bir doküman ayarı yapalım. Bunun için yukarıda ayarlar düğmesini göreceksiniz. Üzerine basarak SolidWorks'un ayarlar penceresine ulaşabilirsiniz. Doküman ayarları kısmından sol tarafta ölçülendirme bölümünden yazı tipini istediğiniz bir puntoya ayarlayabilirsiniz. Ben şimdilik 12 olarak ayarlamaya karar verdim. Ve ok şeklimi şöyle içi dolu bir oka dönüştüreceğim. Genellikle burada görmüş olduğunuz ölçülerin de yarısını vermeye uygun görüyorum. Okeyledim ve ekrandaki ölçüden istediğim boyutta olup olmadığını kontrol ettim. Gayet iyi gözüküyor. Bir diğer açımız hala akıllı ölçülendirmekteyken verebiliriz. 20 derece. Yine her iki çizgime tıklatıyorum ve buradaki açımı da aynı şekilde oluşturuyorum 20 dereceyi. Orijinle kenar köşe noktasındaki ara mesafemi föyümde olduğu gibi 25 diyorum. 45 bir yanlış nokta seçersem ESC tuşuyla iptal edebilirim seçimimi. İkincinin seçimi 45 ve şu nokta ve şu nokta arasındaki mesafe buradan da gördüğünüz gibi 120. Toplam buradaki çizginin uzunluğu 240. Ekranda görünen ölçüleri bir miktar düzenledik. Fakat şurada gördüğünüz gibi yukarıdaki çizginin bitiş noktası merkez çizginin bitiş noktasıyla aynı olmalıydı. Aynı zamanda sol taraftaki başlangıç noktam da merkez noktanın başlangıç noktasıyla aynı hizada olmalıydı. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle herhangi bir komuttaysanız klavyeden ESC Escape tuşuna basarak öncelikle komutlardan çıkın. İlişki vermek istediğim iki noktayı, birinci noktamı seçiyorum.
Parmağım kontrol tuşuna yapışıkken diğer noktamı seçiyorum ve bunlar aralarında hizalı olmasını ama dikey olarak hizalı olmasını istediğim için dikey hizalamayı seçiyorum. Aynı şeyi şeklin ön kısmına da yapalım. Noktamı seçtim. Parmağımla kontrol tuşuna basılıyken ikinci noktamı seçtim ve dikey düğmesini ister buradan ister ekranın sol tarafından seçebilirsiniz. Böylece ölçülerimiz düzgün şekilde verilmiş oldu. Sırada ne var? Gördüğünüz gibi radyüsler verilmiş ve her iki radyüs de aynı 50'lik. İki boyutlu bir şekilde olduğum için hala çizim menüsündeyim ve yukarıdaki radyüs komutunu görebiliyorum. Komuta girdikten sonra ölçümü yazdım 50 olarak ve nerenin yuvarlanmasını istiyorsam ister noktasına tıklatarak isterseniz komşu iki çizgiye tıklatarak radyüs uygulayabilirsiniz. Ben şu iki tane noktamı aynı föyümde olduğu şekilde ölçülerini belirttim ve artık bunu da okeyleyebilirim. Şeklimi istediğim şekilde yaptım. Şöyle yakınlaşabilirim. Fakat ekrandaki yeşil ilişki noktaları sizi rahatsız ediyorsa dilerseniz bunları gizleyebilirsiniz. Yukarıdaki göster gizle düğmesinden ilişkilerinizi kapatabilirsiniz. Eğer lazım olursa tekrar buradan görüntülemek isteyebilirsiniz. Bu tamamen görsellikle ilgili, aslında ilişkileriniz hala olduğu gibi duruyor. Ölçülerimiz istediğimiz şekilde verildi. Artık föyümüzde sırasıyla yazanları uygulamaya başlayabiliriz. Öncelikle çizdiğimiz bir açık kontur, kapalı kontur değil. Açık konturlarda ekstrüzyon işlemi uyguladığınız zaman size otomatik bir et kalınlığı verecektir. Dolayısıyla siz açık olan konturlu çizimleri de 3 boyutluya dönüştürebilirsiniz bu sayede. Biz de şimdi şu anda açık konturlu bir çizimimizi 3 boyutlu yapacağız. Ekstrüzyon komutuna girelim. Unsurlar menüsünden ekstrüzyon diyelim. Sorumuzda yazdığı gibi şöyle size göstereyim. Orta düzlem derinliği 100 cm. Orta düzlem biliyorsunuz bu yön verebilmek için kullandığımız kör yazısı ama siz bunu orta düzlem diyerek uzunluğu her iki tarafa eşit şekilde bölebilirsiniz. Böylece 50 cm sağ, 50 cm de sola yaptınız. İnce unsur zaten aşağıya doğru kayarsak ince unsur dikkat ettiyseniz zaten otomatik işaretli. Çünkü sizin zaten açık bir konturunuz var. Mutlaka et kalınlığı vermek zorundasınız ve SolidWorks sizi otomatik olarak o bölümü açtı. İnce unsurda orta düzlem olacak deniliyor yine. Aynı şekilde kalınlık her iki tarafa olsun ve kalınlığın toplam değeri de 2 cm olsun deniliyor. Okeyleyelim. Böylece aynı föydeki gibi şeklinizi oluşturmuş oldunuz. Resimde gösterilen kısımlara 40 santimetrelik radyüs atayacağız. Şimdi normalde dikkat ettiyseniz 3 boyutlu bir şekil, dolayısıyla radyüs komutuna bizim unsurlar bölümünden girmemiz lazım. Çizim kısmına giderseniz zaten radyüsün burada çalışmadığını göreceksiniz. Sebebi şeklin 2 boyutlu değil 3 boyutlu olması. O zaman unsurlardan radyüs komutuna girelim. Birinci sıradaki kenar çizgi veya yüzeyi seçerek yapılan radyüs komutunu kullanacağım. Aşağıdan radyüsümün kaç mesafe olduğunu söylemem gerekiyor. Hemen söyleyeyim 40. Ekranda seçim yapmak istediğim kısma şöyle birazcık mouse tekeriyle yaklaşıyorum. Ve şuradaki dikey çizgileri aynı föyümde gösterildiği şekilde seçiyorum ve okeyliyorum. Devam edersek sağ tarafta şeklin arka kısmına tam yuvarlak bir radyüs 100 radyüsü verelim denilmiş. Aynı böyle şekildeki gibi yuvarlak bir dönüş oluşturmak istiyoruz. Tekrar 3 boyutlu bir şekilde olduğumuz için unsurlar bölümündeyiz. Radyüs komutuna girdiğiniz zaman son sırada bakın tam yuvarlak 100 radyüsünü görebiliyorsunuz. Buradaki önemli olan şey yüzeylerinizi sırasıyla seçmeniz gerekli. Yani ortadan başlayıp sonra sağ ve soldaki iki yüzeyi seçmek yerine ya sağdan ya da soldaki yüzeyden seçmeye başlayabilirsiniz. Ben yaklaştım ve birinci yüzeyimi seçtim. Sonra ikinci kutuya tıklatıyorum. Şöyle şeklimi çevirip ikinci yüzeyimi de seçeyim. Üçüncü kutuma tıklatıyorum ve aynı zamanda buradan da yüzeyimi seçiyorum. Ve istediğim şekilde tam yuvarlak
bir radyüs oluşturmuş oldum dikkat ettiyseniz. Şeklimize devam edersek yine sağ düzlemde çalışacağımız böyle bir kısım var. Kontrol ve mouse tekeriyle birazcık föyüme daha yakından bakmak istiyorum. Şöyle görebilirsiniz. Siz de kendinize göre bir ayarlama yapabilirsiniz. Sağ düzlemde çizim açalım. Bu düzleme dik bakabilmek için yukarıdaki görünüm bölümünden dik görünüme geçebilirsiniz. Veya klavyeden space yani boşluk tuşuna basarak da aynı görsel ayarları değiştirebilirsiniz. Sağ düzlem şu anda çok küçük gözüküyor ama bu sizi aldatmasın. Normalde bunlar sonsuza giden düzlemler. Dolayısıyla istediğiniz kadar büyütseniz ya da küçültseniz de önemli olan bunun boyutu değil. Aslında sonsuza gidiyor. Ve şimdi yeni çizimimiz için hazırız. Yeni çizim normal bir çizginin ötelenmiş hali. Dolayısıyla biz bir tanesini çizerek ikincisinin otomatik oluşmasını sağlayabiliriz. Ben de ilk olarak şu üstten giden çizgiyi oluşturup daha sonra da öteleme komutuyla bir kalınlık vermek istiyorum. Aynı buradaki gibi önce bir merkez çizgisi çizerek işime başlayayım. Listeden merkez çizgisini seçtim. Nereden başladığım çok önemli değil. Çünkü biliyorsunuz ki bunlar referans çizgilerimiz sonuçta. O yüzden istediğiniz uzunlukta da yapabilirsiniz. Daha sonra bu çizginin üzerindeki diğer çizgimi çizebilmek için çizgi komutuna giriyorum. Ve aynı buradaki görselde olan gibi bir şey çizebilmek için şöyle sizin için birazcık şöyle yaklaşalım. Şurada bir noktadan başlıyorum. Aynı buradaki gibi bu şekilde. Şöyle tam çizgiye dokunduruyorum. Yine çizginin üstünden devam ediyorum. Ve böylece şimdilik göz kararı bir şekil çizdim. Artık ölçülendirmesine geçebilirim. Akıllı ölçülendirme ile ilk olarak vereceğim kısım biliyorsunuz açılar. 20 dereceyi. Yine aynı şekilde şuradaki derecemi de üzerinden gittiğim için zaten dedi başka şekilde olamaz. Yine de okeyliyorum. Şuradaki şeklimin uzunluğu ESC ile çıkayım. Bazen birden fazla nokta seçerse ESC Escape düğmesine basabilirsiniz. Ve yine buradaki çizgimin uzunluğu. Elinizi tanıttığınız yön önemli. 60 uzunluğunda diğer çizgim kaldı. Ve bir diğer ayar bu ikisinin kalınlığı 2. Ben tam ortasından bir merkez çizgisi geçsin istediğim için bu ikisinin arasındaki mesafeyi de 1 olarak ayarlıyorum. Böylece radyüsler hariç şeklimi genel anlamda tamamlamış oldum. Radyüslere baktığınız zaman radyüslerin 30 olduğunu görebiliyorsunuz. 2 boyutlu bir şekil olduğu için komutuma giriyorum. Radyüsümü ayarlıyorum 30 olarak ve hangi noktalara istiyorsam ki gördüğünüz gibi neredeyse bütün kenar köşe noktalarda var. Şu şekilde hepsini buraya yapamadığını söyledi. Okeyledim. Çünkü fark ettiniz mi bilmiyorum. Şu çizgim birazcık kısa olmuş. Şöyle uzatırsam sorunu çözeceğim. Tekrar radyüs komutuna girerek de tekrar buraya da bir yuvarlama verebilirsiniz. Artık bütün ölçülerinizi kontrol ettiğiniz zaman her şey istediğiniz gibi ise öteleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Yukarıdan öteleme komutuna giriyorum. Sol tarafta öteleme değeri 2 santimetre. Şeklimi seçiyorum. Yönünü aşağıya doğru istediğim için ya mouse'umu aşağıya tıklatacağım ya da sol taraftan reverse düğmesine basarak da yönümü çevirebileceğim. Okeyledim. Böylece istediğim şekilde oluşturdum. Artık bunu kapalı hale getirmem gerekiyor. Ve çizgi komutuyla aynı resimde göründüğü gibi buradaki 20 açı bakın sizi aldatmasın. Bu çizginin uzunluğu yok. Sadece şöyle bir düz bir şekilde birleştirilmiş. Burayı kapatıyoruz ve aynı zamanda kapatacağımız bir diğer açıklık da burası. Kapandığı zaman içi mavi olarak zaten dolgulu gözüküyor. Yaptığımız işlemin doğru olduğunu buradan da kontrol edebiliriz. Okeyledim ve sağ tarafa devam ederek föyümdeki devam etmem gerekli olan sıralamaya geçtim. Tekrar bir extrude işlemi var. Orta düzlem ve derinliği 100 cm olacak şekilde. Hemen unsurlara gidelim.
ekstrüzyon komutuyla orta düzlem derinliğini 100 olarak ayarlıyorum ve okeyliyorum. Çevirip bakarsak gördüğünüz gibi şeklimiz istediğimiz şekilde oluştu. Birinci parçamız hemen hemen bitti. Arkadaki kısımlara radyüs verme kısmındayım. Unsurlardayım. Radyüs komutuna giriyorum. Hemen tekrar birinci sıradaki çizgi veya yüzeye verebileceğim radyüs komutuma girdim. Değerim zaten bir öncekinden 40 olarak zaten yazdı. Yaklaşıyorum ve şuradaki dikey çizgileri seçiyorsunuz. Okeyledim. Şuradan tam ekran yapalım ve hemen sağ tarafta şeklimizin aynı olduğunu görebiliyoruz. Artık bu parçamızı kayıt edebilir ve ikinci parçaya geçebiliriz. Klavyeden Ctrl+S tuş takımını da kullanabilirsiniz. Ben böyle bir klasör oluşturdum. Siz de bir klasörün içerisine kayıt yaparsanız daha sonra problem yaşamazsınız. Kaydediyoruz ve birinci parçamızı bu şekilde kaydetmiş olduk. Hemen yeni bir parça açalım. İkinci parçamıza başlarken önce birim ayarlarımızı kontrol edelim. Listeden tekrar santimetre yapmanız gerektiğini hatırlayın. Bir de yazı ölçülerimiz tekrar bozulmuş olacak. O yüzden tekrar belge özelliklerinden ölçülendirme kısmından yazı yüksekliğimizi istediğimiz gibi az önceki gibi yapacağım ben. 12 punto ve şeklini yine siyah dolu ok şeklinde ve verilen ölçüleri de genel olarak yarısı şeklinde yapıyorum ben ama siz de istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ve sağ düzlemde aynı föyde söylediği gibi şeklimi açtım. Şimdi baktığınız zaman orijin bu sefer kenar köşe noktasına sabitlenmiş. O yüzden başlayacağımız nokta kenar köşe noktası, orijin noktası olacak. Önce bir referans çizgisi yani merkez çizgisi çizmek istiyorum. Ve aynı buradaki gibi yüz uzaklığında çizebilmek için çizime başladıktan sonra mouse tekerini çevirerek yaklaşık 100 olan mesafeyi tıklattıktan sonra ESC ile çıkıyorum ve istediğim şekilde artık yakınlaşabilirim. Bu arada şekillerinizi taşımanızın bir diğer yolu klavyeden kontrol tuşu basılı iken mouse tekeriyle istediğiniz şekilde şeklinizi görsel olarak kaydırabilirsiniz. Aynı buradaki gibi şeklimi çizmeye başladım. Burada dikkat ederseniz sarı şekilde paralel işareti aşağıdaki çizgiyi de sarılaştırmasından anlayabilirsiniz. Aşağıdaki çizgiye paralel. Doğru. O şekilde yapabiliriz. Öyle yapmasanız da daha sonra açı vererek de istediğiniz şekilde düzeltebilirsiniz. Diğeriyle aynı doğrultuda olması gerekiyor ama onu da şu anda bakalım paralelliği yine yakaladık. Açılarını tutturduk. Kenar köşeyi birleştiriyorum. Ölçüleri verdiğim zaman her şey düzelecek. Akıllı ölçülendirme ile ilk olarak açımızı verelim. Daha sonra buradaki açılarınızı yine kontrol edebilirsiniz. ESC'ye bastım. Yanlış nokta tuttuğu için. Onun yerine ne tutmam gerekiyor biliyorsunuz? 2 tane kenar çizgi. Bakın aşağıdaki çizgiyle paralel olduğu için otomatik olarak 70 verdi ve sizin ölçü vermenizi engelliyor. Çünkü biz bir önceki parçayı çizerken ilişkilerimizi gizlemiştik. Açarsanız göreceksiniz ki bu çizgiler paralel. Dolayısıyla buranın açısını verdiğimiz zaman yine size diyecek ki gerek yok biliyorum. Çünkü aşağıdakiyle paralel. O yüzden ilişkiler bazen bizim ölçü vermeden de doğruyu yakalayabilmemizi sağlıyor. Yine hala hazırda akıllı ölçülendirmedeyken 65 mesafedeki uzunluğu aynı buradaki gibi eğik bir şekilde biraz şöyle yaklaşmamız gerekebilir. Evet. Tıklatıyorum ve 65. Yine diğer uzunluklarımızı da girelim. Burası 40. Yine bu taraftaki çizgimizin uzunluğu 40. Şu yukarıdaki genişliği görebilirsiniz. 30. Ve 60 olan uzunluğu görebilirsiniz. Bir çizgi ve bir nokta arasına da ölçü verebilirim.
Ve burada bir diğer önemli olan kısım, ESC ile komutlarımdan çıktım. Buradaki iki tane çizginin eşit olduğu vurgulanmış. Hiçbir komutta değilken çizgimi seçiyorum. Olmadı, ESC nokta değil çizgi. Boş yere de tıklatabilirim. Çizgimi seçiyorum. Kontrol tuşu ile diğer çizgimi seçiyorum. Ve iki çizgi de seçiliyken sol taraftan bunların eşit olduğunu belirtiyorum. Böylece hiç ölçü vermeden her iki tarafı eşit diyerek de ortalamış olduk. Sırada artık kenar köşe radyüslerini verebiliriz ve şu ortadaki dairemizi de yerleştirebiliriz. Önce isterseniz şu orta noktada bekleyerek iz alırsak tam ortasına gelmesini dairemizin sağlayabiliriz. Çapı için 5 gösterilmiş. Yine kenarla olan mesafesini sabitlemek açısından biz yine de verelim. Okeyleyelim, böylece kesinlikle bozulmasın. Merkez seçmek yerine dairenin çizgisine basarak da merkezinden doğru bir ölçülendirme yapabilirsiniz. Bu şekilde de konumlandırabilirsiniz. Dairemizi de yerleştirdiğimize göre artık radyüs vermek için hazırız. Yukarıdaki radyüsler 5, aşağıdaki radyüsler 10 olarak gösterilmiş. Ben önce 5'leri yapayım. Kenar köşe noktasına tıklatmam veya komşu iki kenar çizgiye tıklatmam yeterli. Okeyliyorum. Bakın komut benden çıkmıyor. Sebebi buradaki iğnesini ters çevirirseniz komut bir kereden fazla çalışsın demek. Bu şekilde yandırıyorsa okeyledikten sonra komut kapanacaktır. Şu anda mesela tek bir kere çalışmaya yönelik deneyelim bakın. Şu ve evet. Buradaki noktayı seçiyorum ve sonra da OK dediğim zaman komuttan çıktığını görebilirsiniz. Bu şekilde şurada bir 48 diye bir ayar var. Bakalım onu da kontrol edelim. Doğru noktaya yerleştirebilmiş miyiz dairemizi? Evet. Bunu vermene gerek yok dedi. Zaten anlaşılıyor. Fazla ölçü olunca uyarıyor. Bu merkez çizgisinin uzunluğu 100 ama şu an önemli değil. Hiçbir yerle ilişkisi yok. Ama yine de biz aynı föydeki gibi verelim. Devamına bakarsak föyümüzün orta düzlem bir ekstrüzyon yapmamız gerekiyor. Unsurlar bölümünden ekstrüzyon komutu, orta düzlemi seçiyorum. Toplam mesafemi 70 olarak ayarlıyorum. Ve başka burada yapacağım bir şey olmadığı için okeyliyorum. Sırada kabuk komutunu kullanarak belirtilen yüzeyleri yok etmek istiyoruz. Biliyorsunuz kabuk komutunun özelliği seçili yüzeyleri yok ediyor ve bir et kalınlığı vermesidir. O yüzden yukarıdan hemen 3 boyutlu komut olduğu için unsurlar bölümündeyim ve listeden kabuk komutuma giriyorum. Ve aynı burada gösterildiği gibi hangi yüzeylerse bakın komple seçiyorsunuz. Silindirin de gitmesini istediğimiz için bu şekilde seçiyoruz ve föyde söylediği gibi alt yüzeyini de seçiyorsunuz ve sağ tarafa baktığınız zaman et kalınlığını 2 cm olarak ayarlayacağımız belirtilmiş. Okeyliyoruz. Artık bu şeklimizde hazır gözüküyor. Şöyle bir föyümüzden kontrol edersek aynı buradaki gibi olduğunu görebilirsiniz. Evet. Alt yüzeyi de olmayacak şekilde ayarladık ve ikinci parçamızı da artık kaydedebiliriz. Aynı klasörümün içerisine parça 2 adıyla kaydediyorum. Ve yeni bir parça açıyorum. Üçüncü parçam için. Ve santimetreye ayarlamam gerektiğini biliyorum. Yazı yüksekliklerimi yine buradan belge özelliklerimden ölçülendirme kısmından değiştiriyorum. Siyah ok. Her seferinde değiştiriyorum çünkü genel olarak ayarım bu şekilde. O yüzden diğer dosyalarda bunu kullanmak isteyebilirim. O yüzden sadece bu doküman için değiştirdik. Üst düzlemde çizim açalım. Aynı buradaki gibi dikdörtgenimizi merkezden çizelim. Listeden merkezden dikdörtgenini ister yukarıdan isterseniz aşağıdaki seçeneklerden seçebilirsiniz. Orijin merkezli bir dikdörtgen çiziyoruz. Ölçülerimizi de aynı föyümüzde gördüğümüz gibi 66 ve 20 olacak şekilde
ayarlıyoruz. Ve 20 santimetre yukarı yönlü bir ekstrüzyon yapacağız. O yüzden hemen unsurlar bölümünden kör yazısını değiştirmeden 20 santimetre diyorum. Yönünü buradan farklı olsaydı değiştirebilirdim. Yönü yukarıyken okeyliyorum. Sırada kutunun üst yüzeyinde çizim açıp orijin merkezli silindir oluşturmamız da var. Hemen şurada üst yüzeyde bir çizim açalım. Orijin merkezli dairemizi çizelim. Ve bu dairenin dikkat ettiyseniz çapı 20, yüksekliği de 25 diye yazılmış. Hemen akıllı ölçülendirmeden çapını 20, unsurlardan yüksekliğini 25 santimetre yapıyorum. Okeyledim. Ve silindirimi de oluşturmuş oldum. Buradaki gibi bir bağlantı aynı böyle föydeki gibi oluşabilmesi için zaten aşağıda da radyus atmanız gerektiğini söylüyor. Bu şekilde bağlantılar oluşturmak için her zaman radyus atılır. Ve şu an alt kenar çizgisi seçili ama ben boş yere tıklatayım. Belki sizde seçili olmayabilir. Alt kenar çizgisini seçerek 10 santimetrelik bir radyus. Bu bir 3 boyutlu şekil. Unsurlar bölümünden yapmam gerekiyor. Radyus komutunu zaten siz daha önce de kullandığınız için biliyorsunuz. Birinci sıradaki seçili ve aşağıdan 10 santimetreyi yapıyorum. Buradan da seçeceğim. Nereyi? Silindirin alt kenar çizgisini. Aynen bu şekilde ve okeyliyorum. Kabuk komutu ile şeklin alt ve üst yüzeylerini yok edip et kalınlığını da 2 cm olarak ayarlayacağız. Hemen yapalım. Et kalınlığı 2 cm. Nereler yok edilecek? Üst yüzey ve çeviriyorum. Alt yüzey. Okeyliyorum. Föyümüze devam edersek şeklin hala 3. parçada devam ettiğini görebilirsiniz. Şeklin yan yüzeyinde yukarıdaki daireyi çiziniz. Şöyle bir geriden bakalım föye isterseniz. Şurada dikkat ettiyseniz bir delik oluşturulması isteniliyor. Hemen yanda bir çizim açıyorum. Dik bakmak için klavyeden bu sefer Space tuşuna basıp dik bakacağım. Buraya bir tane daire yerleştirmek için orijine hizalı şimdilik koyabilirim. Ölçüleri sol tarafta gözüktüğü gibi burası 10 olacak. Çapı 5. Merkez yerine çizgisini seçebilirsiniz. Bu şekilde 12 ve kesim yapmak için unsurlardan ekstrüzyon ile kes diyoruz ve tümünden derseniz tamamından istediğiniz şekilde kesecek. Yön doğru olmasaydı buradan değiştirebilirdik. Okey diyorum. Böylece bu parçamızı da tamamlamış olduk. Kaydedelim. Parça 3 adıyla kaydediyoruz. Ve son parçamız 4. parça için yeni bir dosya açıyorum. Aşağıdan santimetreye geçelim. Üst düzlem değil, evet üst düzlemde çizim açalım. Çapı orijin merkezli 16 olacak şekilde ayarlayalım. Yönü yukarıya doğru, yüksekliği 100 olacak şekilde bir ekstrüzyon veriyoruz. Ve dikkat ettiyseniz ince unsur denilmiş. Hemen ince unsuru işaretliyorum. 2 santimetre içeriye doğru denilmiş. Şöyle bir fit yapayım önce. T harfine de basabilirsiniz. Buradan yönünü bakın içe mi dışa mı olduğunu kontrol edebilirsiniz. İçe doğruyken okeyliyorum ve artık bu parçamı da kaydedebilirim. Evet, sıra geldi montaja. Montajda böyle bir şey elde etmemiz gerekiyor. Montaj dosyası açalım hemen. Şimdi montajda ilk hangi parçayı getireceğimiz önemli. Çünkü ilk getirdiğiniz parça sizin sabit parçanız, hareket etmeyecek parçanız. Burada da zaten belirtilmiş, dikkat ettiyseniz 1 numaralı parça sabit, diğerleri değildir diyerek ilk olarak 1 numaralı parçanın getirilmesi gerektiği söyleniliyor. O zaman parça birime tıklatıyorum ve ekranıma istediğim şekilde yerleştiriyorum. Sırasıyla 1 numaralı parça 2 numaralı parçayla bir ilişkisi var. O zaman bileşen ekle düğmesine basarak 2 numaralı parçayı getirelim.
Getirdiğiniz parçada boşluk kısımlarını da aynı montajdaki gibi kontrol edin. Ve 1 numaralı parçanın üst yüzeyi ile 2 numaralı parçanın alt yüzeyi ne bir ilişki vermek için hemen ilişkiye giriyorum. 1 numaralı parçanın üst yüzü, şunu da şuradan kapatabilirim. 2 numaralı parçanın alt yüzeyi, okeyliyorum. Bu şekilde onları yaptım. Devam ediyoruz. Şöyle birazcık size kaydırayım. 1 numaralı parçanın sağ düzlemi ile 2 numaralı parçanın sağ düzlemi. Peki onları nasıl seçeceğiz? Burada bizim için SolidWorks'un gizli bir tasarım ağacı var. Listeyi açarak parçaların istediğiniz düzlemlerini seçebilirsiniz. Öncelikle parça 1'in üçgeninden açıyorum ve onun sağ düzlemini seçiyorum. Geri kapattım çünkü burada seçildiğini gördüm tasarım ağacında. 2 numaralı parçanın sağ düzlemini yine aynı şekilde alt seçenekten seçiyorum ve okeyliyorum. Artık burayı şöyle tekrar gizleyebilirsiniz. 2 numaralı parçanın arka yüzü, yani şurası. 1 numaralı parçanın en arka noktası. Bakın föyde de gösterildiği gibi yapmanız gerekiyor. Yani noktamıza tıklatıyoruz. Bunların arasında 20 cm uzaklık için sol tarafta mesafe bölümü var. Mesafenizi buradan istediğiniz şekilde ayarlıyorsunuz. Fakat dikkat edin, montajı santimetre çevirmeyi unuttuk. O yüzden buraya 20 yerine 200 cm diyeceğim. 200 mm diyeceğim ki 20 cm olsun. Okey diyorum. Montajların da burada. Hemen düzeltelim onu. Birim ayarı var arkadaşlar. Onu da santimetreye çevirirseniz bir daha böyle bizde bir yanlışlık çıkmayacak. 3 numaralı parçayı ekranımıza getirmemiz gerekiyor. Bileşen ekle kısmından 3 numaralı parçamızı getirelim. 2 numaralı parça ile 3 numaralı parçaların silindir delikleri eş merkezlidir. Hemen ilişkilerden şuradaki eş merkezli deyince yüzey seçebilirsiniz. Bu yüzey ve bu yüzey. Eş merkezli bakın otomatik olarak zaten seçilmiş. Okeyliyorum. Bu şekilde yerleştirdim. 2 numaralı parça ile 3 numaralı parçanın delik olan silindir uygun kenarları çakışıktır. Yani şuradaki çizgiyle çevirelim. Şuradaki çizgiyi yüzey seçtiğim için tekrar basıyorum ve çizgiyi seçmeye çalışıyorum. Yakınlaşıp seçeyim. Kesinlikle çizgiyi çizgiye getireceğim. Bir yön değişikliği oldu. Şöyle kendiniz buradan yönleri değiştirebiliyorsunuz. Onu da öğrenmiş oldunuz. Okeyliyoruz ve böylece yönünü de değiştirmiş olduk. Bunu da öğrenmiş olduk. İyi oldu. Geldik bir sonraki kısma. 3 numaralı parça ve 4 numaralı parça dediğine göre hemen bileşen ekleden 4 numaralı parçamı getiriyorum. Şöyle uygun bir yere bırakıyorum. Silindir yüzeyleri eş merkezlidir. Hemen ilişkilere gidiyorum. Bunun yüzeyi ile bunun yüzeyi. Zaten eş merkezli otomatik işaretli. Okeyliyorum. Zaten SolidWorks sizden önce tahmin ediyor. 4 numaralı parçanın en üst yüzeyi burası. 3 numaralı parçanın en üst yüzeyi, o da burası. Arasında 90 cm mesafe ilişkisi. Hemen sol taraftan mesafeye gidiyorsunuz. Bakın artık birim ayarınızı değiştirdiğiniz için santimetre yazdığını görebilirsiniz. 90 santimetreyi belirledikten sonra okey diyoruz. 4 numaralı parçanın eksen çizgisi ile 3 numaralı parçanın eksen çizgileri çakışıktır. Şimdi normalde biz zaten bunları silindir olarak, yüzey olarak seçtiğimiz için bu işlemi yine yaptık. Fakat bu da bir uygulama olması açısından göstereceğim. Öncelikle eksen çizgilerini göster gizle bölümünden açabiliyorsunuz. Geçici eksen çizgileri isimli bir düğmemiz var. Bu düğmeye basarak geçici eksen çizgilerinizi seçebilirsiniz. Ve sonra istenilen çizgiler, yani bunun
parça 4'ün eksen çizgisiyle parça 3'ün, evet doğru seçtim. Zaten çakışık işaretli. Okeyliyorum ve böylece bu bölümü de yapmış oldum. Bunu artık eksen çizgilerini isterseniz kapatalım. Rahatsızlık vermesin. 4 numaralı parçanın eksen çizgisi, bunu yaptık. 4 numaralı parçanın sağ düzlemi ile montaj sayfasına ait sağ düzlem. Hemen buradan 4 numaralı parçayı buluyorum, listeden açıyorum. Sağ düzlemini seçiyorum. Geri kapatabilirim. Montajın düzlemleri de burada bakın. Montaj sayfasının sağ düzlemiyle paralel zaten işaretlemiş bizden önce. Okeyliyorum. Böylece bunu da yaptık. Geldik son ilişkimize. 4 numaralı şeklin en üst yüzeyi ile, şurayı kapatalım. 4 numaralı şeklin en üst yüzeyi ile montaj sayfasına ait üst düzlem arasında, açalım burayı, montaj sayfasının üst düzlemini seçelim. Sınırlayıcı gelişmiş açı ilişkisi bulunmaktadır. Şimdi bakın burada bir açı ilişkisi var sol tarafta. Fakat bu bir tane değer girebilmenizi sağlıyor. Oysa biz maksimum ve minimum açı değerleri girmek istiyoruz ve baktığımız zaman sol tarafta şu anda o şekilde değil. Bu standart ilişkiler kısmında, ama siz gidip gelişmiş ilişkilere girerseniz buradaki açıya bastığınız zaman 2 tane açı geldiğini göreceksiniz. Yani siz şeklinizde bir hareket kısıtlaması yapacaksınız. Bu kısıtlamaya göre bu parça 20 ve eksi 70 derece arasında hareket edebilecek. Ben de üzerlerine beklediğiniz zaman size maksimum ve minimum diye zaten gösteriliyor. Maksimum değerini aynı föyümüzde olduğu gibi 20, minimum değerini de eksi 70 diyorum ve okeyliyorum. Kontrol edelim. Şurayı zaten okeyleyince çıktı. Bakın. Ters olmuş. Öne doğru dikkat ederseniz az gidiyor. Arkaya doğru çok gidiyor. Hemen bunu düzeltelim. 20 ile eksi 70'in yazıldığı kısımları ters yapmışız. Düzeltelim. En aşağıda ilişkiler kısmına gidiyorsunuz ve burada bakın yaptığınız bütün ilişkileri görebilirsiniz. Üzerinde sağ tıklayıp unsuru düzenle diyoruz. Gelişmiş açı ilişkisinin olduğu bölüme gidiyoruz ve buradan flip düğmesini işaretsiz yapıyorum. Tersine düğmesini okeyliyorum. Şimdi kontrol ederseniz düzeldiğini görebilirsiniz. Böylece öne daha çok ama daha aşağıya gitmiyor bakın. Arkaya da daha az bir derecede hareket ediyor şu anda şeklimiz. Bir diğer olay, malzeme verip render alınız. Malzeme verebilmek için şuraya yeni bir menü çıkartmamız gerekiyor. Ya da şuradaki malzemeleri düzenle kısmına da basabilirsiniz. Buraya yeni bir şey getirebilmek için bu komutların üzerinde mouse'un sağ tuşuna basarak render diye de çıkar. Düğmenizi getirmeniz gerekiyor. Bastığınız zaman bakın buradaki düğme ile buradaki düğmenin aynı olduğunu görebilirsiniz. Hemen deneyelim. Şu föyümüzü artık kapatabiliriz. Ve listeden istediğiniz herhangi bir malzemeyi seçebilirsiniz. Parça 1'e vermiş olduk. İğnemizi döndürüp okeylersek penceremiz kapanmayacak. İşimiz çok demiş oluyoruz. Buralara da aynı şekilde aynı malzemeyi verebilirsiniz. Değiştirmek isterseniz yine aynı zamanda sağ taraftaki görünüm düğmesinden bu diğerlerine farklı şeyler verebilirsiniz. Örneğin şöyle verelim. Şuradaki için okeyliyorum. Şu parçamı da aynı zamanda seçiyorum. Ve ona da buradan farklı, evet. Yine parça 4'ü seçmişim. Şurada. Evet. Okeyliyorum. Böylece bütün işlemlerimi ayarladıktan sonra
ve okeyledikten sonra artık render alabilirim. Render almak için yukarıda son render da alabilirsiniz ya da şu anda bir ön izleme penceresinden görebilirsiniz. İsterseniz ön izleme diyelim. Continue, devam et dedim. Ve bir ön izleme penceresinden daha hızlı bir şekilde renderımı size göstereceğim. Sizinle paylaşacağım. Siz de malzemelerinizi farklı vererek daha güzel sonuçlar, daha farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Bu dersimiz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.